Nos ta ku Johnny Nar, no nomber ni kara deskonosí pa Festival di Tumba, un di e kantantenan ku fuera di su timbre di bos ta duna semper bon presentashon, ta sòru pa e klasifiká tur añanan ku e tin ta partisipando i den binti 26 tambe e ta kompitiendo den Festival di Tumba. Johnny, bonochi, wèlkòm. Bonochi, bonochi Luis, wèlkòm na bo tambe. Mi sa kontentu di te aki nan pa nos yuda engrandesé un aña mas Festival di Tumba di Kòrsou. Johnny, Angie, konta mi algu di bo partisipashon. Ken ta kompositor, ken ta bo areglista i ku kua agrupashon musikal bo ta partisipá? Angie ta un aña hopi spesial. Mi ta bayendo ku komposishon di Efrem J. ku mi tin amigu ruman fo'i chikitu, anto ku areglista di Daryl Titi de Palm. Ku nos tur tres a toka den banda huntu komo mucha, anto e aña aki nos ta bai hasi algu great huntu. Kua ta e agrupashon musikal ku bo ta partisipando kuné? Mi ta partisipando ku Temple Music. Kua bai te awor ki ku ensayo? Boso a kuminsá pasa e tumba kaba? Kon leu bo ta? Yes, ensayonan ta kanando den full swing. Ke men banda ta setá. Mi tin nada di keha, e kosnan ta kanando bon. Ta kanando bon. Temple Music, pa mi djis buska informashon aserka kuantu tumba boso ta bayendo kuné Festival di Tumba i ken ta e kantantenan. Temple Music ta bayendo ku kuater tumba, Elly Laker, ami mes, Gershon Nar, Rumichel Marchena anto ku Ahmed. Tur klas éxito Johnny, anto nos ta topa den tumba. Danki.